Horas marita salutna. Diamu amanami nanami adorang so tapuka parmingguata di namangisi acara kur na parjulu mei dung habis epistel maredema kur inahanna dukabis makatidakkon haporseon maredema kur pungan inarabu dukabis tikting maredema vokal grup ama. Tak pola biasa goran nami sajulu langsung ma otomatis mengare di nasida salutna. Atong di hamu amanami ada orang sota puka tapara di marohan ang pikirata martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta di nama redeh hita sen bukede nomor 2 lu memuka sen ayat sada saat rodi ayat tulu. Amen.
Marhiti-hiti guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di porbadia, na tumapalangi dot tanon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalad disi, alayanggo halak parjahat tarsulad di dodisi. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para si roha jala nabonar, mauliate hudok kami, ala dipapicar ho tuhami barita nauli, namanodangi rohanami, ay ala ni iu bain hutadahami ho, dohot lomo ni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dinguluon. Jalan naing martua hami bahenommu, say parbadiay marohanami, marhite-hite toddim, jala pargugui mahami, mangorom hisap-hisap dot, manggotapon roha portibion, say palas marohanami, mangoloy ho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangi homma patit ni dibata di minggutta sadarion ima patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jehovah de batam ninna de batatta dang jadi marakup ahu behenommu de batam. Patik paduahon dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu. Manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongoon, rodina di bagasan aik na ditoru di tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot aka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon hari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulommu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah di batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutah ni halak pe, na mangidatin hutam. Ay di na onom ari do ditoppa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahenido, ubay na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paredan nanay, jala di parbadai. Ido sahat na, atong rap mangidugugo mahita tutuhat di bata, law mangulahon na hubbar tu patik nai.
Ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaon no barko pati mi. Amin. Tatopoti madosata di rupa ni dibata, martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata amanami, pargugu na suatu dosan, para siro hami dahami na dangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahat do hami tubu, jaladang adong haporsion di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Macay godang do pangalasyon nami di patikmu. Ale ingot mahami, ale Tuhan. Ala ni dinggan ni basam, dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami, hobartu asin ni roham, dohot dinggan ni basam. Ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marapanguati maroham, di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu asesaan ni dosa. Songonot dohata ni Jehovah, unak ko mabiyar, ay haudo siluluok ko, nungapola hujo guarmu, ahu napunaho, hasangapong ma di dibata na digidyang. Amen.
Tajahama hatani dibata naga beturpu epistel di mingguta sadarion imana nianet sian buku pesalmen ono 22 mamuka sian ayat sada saat ro di ayat 5 tajahama marsikat soring hamima di ayat parjolo daud napa duahon soso marhana lomoton dibata edde sian sidapit tu dibata sabingdo marhuraja rohaku sian ibana roh hatuoku. Sadia lelingon dohamu martahop dopak sadaboa. Tung luhut tamu naeng mangurupakon ibana. Songon dorpi ni jomba. Songon parik ni matopas. Rapita. Ngamapian di gabus, mama sumasu ia pamanganna. HP mamurai do yang rohana sida di bagasan nasida. Ido yang sahatna, martua do akan natu mangihon hatani di bata jala na upeopsa. Amin.
kahat didakkom maha porsiotai, songo nahin na didakon ni dongata sa porseon di sadok pertiwion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasa tudusan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sento di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangunguan ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mangulu di hari patuluhon, na mana itu surgol laudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai parguguna suatu dosani, di sima ibana, pai mualak sugut tu tanaon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria atau panyala Kristen akan nabadia. Doho dia sesani dosa, doho dia tai namadok, ngulak mangulu gusugut daging nyala nong mate, doho dia nguluan na surga.
Horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma dihita saluhutna. Terlumobi di ruas na baru pertama sekali mendohoti mendohoti ibadah di Parmingguota di sesi paduahonon. Tapi gema tikting Minggu tanggal 10 Agustus 2026. Guarni Minggu ima Minggu pasapuluhon dong Trinitatis. Doh topik posma rohamuna, unang hamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Naparjolo, ruas nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2026, nunga gabe ruas ni huriatta ima. Keluarga amang Roy Sandro Situmeang inang sagita boru sirait. Nasida Rosian Huria HKBP Jambi, Resort Jambi, Distrik 25 Jambi. Sonari tinggal di Jalan Tukat Citarum Tolu nomor 6 Denpasar. Masuk ruas sektor 2. Nunga di Batad Dahon di ibadah pukul 7.30 wita. Keluarga amang bangun hutapia STP inang lestari boru manurung ST dohot sada danak Nasida Rosian Huria HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari Medan Distrik 10 Medan. Sonari tinggal di Perum Grahalia New Gading Tolu nomor 10 Sia. Jalan Tukat Irawadi masuk ruas sektor pitu. Pinangido ma asa jonjong ma Nasida. Oke. Mau lihat tema di keluarga. Namangihut pamasu masuhon perbogason tikting paduahon. Na yang dipatupado pamasu masuhon perbogason ima Gorni Borumuli Sara Marisi Irenei Sidauruk SHMH Boruni Amang Bitsar Sidauruk Natoras Boru Inang Theodor Boru Simamora. Alamat Jalan Pulau Moyo Perum Merpati nomor Sia. Ruas HKBP Denpasar Resort Bali. Dohot Oroana Gor Panguli Leo Bernardo Aglesius Silalahi SH. Anak ni Amang Letnan Silalahi. Natoras Boru Inang Dorma Berliana Borugultom. Alamat Jalan Ali nomor 21 RT RW 00301 Cipayung Wik 2. Ruas HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap. Pertupolon nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 pukul 10 wita di Huria HKBP Denpasar Resort Bali. Jala pamasu-masuhon perbogason di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 8 WIB. Di HKBP Cipayung Cilangkap, Jalan Raya Cilangkap Gang Sejuk, Kelurahan Cilangkap, Jakarta Timur. Tabuama di bagasan tangyakta asa mardalan dok denggan ulauni. Namangihut. Pertangyangan rumah tangga. Di Patupa Huriado pertangyangan rumah tangga di dua sektor hari Jumat tanggal 14 Agustus 2026 bahasa Batak masuk pukul 10 sia 30 wita. Ima di sektor onom di bagas ni keluarga Amang Situa El Silalahi Inang Boru Pasaribu Jalan Kertadalam 12 nomor 24 Denpasar. Di sektor Walu di bagas ni keluarga Amang AM Lumbat Tobing, Inang Boru Sihombing, Jalan Palapa Opat nomor 10 ada A. Di Pangidoma Tuhita Ruas di sektori asa
Parsidohot. Namangihut susunan panitia Pesta Huria Manang Pesta Gotilon tahun 2026. Di Patupa Huria do pembentukan panitia Pesta Huria Manang Pesta Gotilon tahun 2026 marhite sektor sada dohot sektor 2 di hari Sabtu tanggal 4 Agustus 2026. Songonom masusunan ni panitia, penanggung jawab pimpinan Huria, penasehat full timer dohot Sude Parhalado, Ketua Amang Doktorandus M. Sihombing MKes Inang Situa Borusinaga, Wakil Ketua Amang DF Sibagariang Inang Boru Situmorang, Sekretaris 1 Amang Situa P Sigalingging Inang Boru Silaen, Sekretaris 2 Amang H Sinaga Inang Boru Simanjuntak, Bendahara Inang Nyonya U Siahaan Boru Sialoho, aka seksi-seksi boima tapamanat di tikting naung disagihon situa sektor tabe. Jala sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2026 di Patupa Huria do pelantikan panitia. Jala di hari Selasa tanggal 11 Agustus 2026 pukul 10.30 wita marapat do panitia maringanan di gereja HKBP Denpasar alani pinangido ma asaroma panitia sektor sada dohot sektor 2. Namangihut penyumbang bunga altar. Ia penyumbang bunga altar di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 sian paduan suara Jericho. Jala hari Minggu tanggal 23 Agustus 2026 sian paduan suara Kantate. Uria pasahaton moleate godang ma di hamu saluhutna. Saya di pasu-pasu tuhat tama hita. Turuas lanayang Parsidohot marhite persembahan bunga altar, boima berkoordinasi dohot sintua sektor manang langsung tu sekretariat Huria. Dewan Koinonia, Hombartu program seksi ama HKBP Denpasar di Patupado Bible Camp, ima di hari Senin, Selasa, tanggal 24-25 Agustus 2026, di Aula Lakeview in Bedugul. Naniuluhon Amang Padita Darwin Sibarani dohot Amang Padita Doming Sihombing. Tu kaum ama nanayang Parsidohot tu ulauni boy ma mendaftar tuling na terlampir. Dewan Marturia, Pos Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, Mardalan dodohot Denggan, ibadah di Pos Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Informasi lebih lanjut asaboima berkoordinasi dohot koordinator Pospel Tabanan Amang Situa A Simanjunta. Namangihut panitia pengembangan Pospel Tabanan di Patupa Huria do rekening khusus atas nama HKBP pengembangan Pospel Tabanan Laho pengadaan lahan. Turuas nanayang partisipasi boima mentransfer tu rekeningi. Dana na terkumpul di panitia sahat tu tanggal 20 Juli 2026 ima 340 juta 877.000 rupiah. Namangihut persiapan Pospel Singaraja di Patupa Huria do permingguan di persiapan pos pelayanan Singaraja. Akaruas nanayang mandohoti permingguan ini asa berkoordinasi dohot Amang calon Padita Ferdinand Sitohang, dohot koordinator sending Amang Situa M. Simatupang. Dewan Diakonia, sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2026, nonga di Patupa Huria marhite Dewan Diakoni, seksi Diakoni, Sosial Ima Pangapulion tu keluarga Dr. FT Sitorus Inang Boru Simanjunta, ruas sektor 2 di Patupa Dung Sidung ibadah pukul 7.30 wita. Namangihut Kolportase Diakonia HKBP Denpasar. Di Patupa Huria do Kolportase Diakoni Sosial HKBP Denpasar
ima gantungan kunci muk lan na asing mulai harga 25.000 di outlet Diakoni Basement ni Huriata. Namangihut dukungan doa turuas namar sait ima Nyonya Hasibuan Borusiahan pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya Habanjarnahor Boru Lumbang Gaol pemulihan di Bogor. Ne Parpudi perhepengon ni Huria. Asa tapamanat ma di WA Group sektor tabe. Muladong na hurang manang naso masuk dope di berita perhepengon ni Huria. Asa tapasaha tu situa sektor manang langsung tu sekretariat ni Huriata. Ulang tahun Parahalado dot ruas HKBP dan Pasar Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Turuas na berulang tahun sian tanggal si Agustus 2026 sahat tu tanggal 15 Agustus 2026. Hatani di bata nama makuling hamu sian 2 Korintia ayat 7. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Ganu manyonjar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian naso tarjua, ai di haholongi di batado nalas roha mangalehon. Songonima hatani di bata, saya tuat tama na mangalehon hahe saton las ni roha dot gajang ni umur dihita saluhutna. Namangihut parhepengon ni Huria boy ma tapamanat di WA Group ni sektor ta naung disagio ni sektor ta masing-masing. Mulutung adong na hurang manang somasu dope boy iba satu sektor tabe manang langsung tu sekretariat di Huria. Tikting tambahan ima pesan Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur Kupang tanggal 1 tanggal 6 Agustus 2026. Kepada yang terhormat seluruh warga jemaat dan majelis jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur dengan perantaraan pendeta resort pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Damai sejahtera bagi kita semua di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Bahwa Sinode Distrik berlangsung dalam terang tema pelayanan HKBP tahun 2026, beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan, Amsal 3 ayat 5. Dengan subtema Sinode Distrik, keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak, memanfaatkan kecerdasan buatan. Tema tersebut diterangkan dengan lebih luas oleh narasumber yaitu Pendeta Samuel Benyamin Pandi MTH sebagai Ketua Sinode Gereja Masehi Injili di Timor, GMIT, dengan menegaskan bahwa gereja dan keluarga tidak perlu takut terhadap artificial intelligence atau AI, tetapi harus menggunakannya dengan iman, hikmat, dan kasih. Teknologi hendaknya menjadi alat yang membantu manusia, bukan menggantikan Tuhan, relasi keluarga, atau tanggung jawab mendampingi anak. Maka sikap yang tepat adalah penggunaan teknologi harus dalam rangka melayani manusia, bukan menguasai manusia. Gereja harus pro manusia, pro anak, dan pro hikmat. Bahwa Sinode Distrik juga membahas program dan anggaran tahun 2027, serta menggumuli draft amandemen 5 aturan dan peraturan HKBP yang akan dibawa ke Sinode Godang HKBP tahun 2027
Seluruh rangkaian sinode distrik berlangsung dengan baik, tertib, dan penuh sukacita, sehingga seluruh jemaat dan perhalado diharapkan turut berpartisipasi dan mendukung pelaksanaan program yang telah ditetapkan, seperti yang tertulis di Mazmur 126 ayat 3. Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita bersukacita. Demikian pesan Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur ini disampaikan. Kiranya Tuhan Allah memampukan kita melaksanakan seluruh keputusan, program, dan komitmen pelayanan yang telah ditetapkan. Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, memberkati seluruh jemaat, resort, pelayan, dan keluarga besar HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kupang, tanggal 6 Agustus 2026, teriring salam dan doa atas nama peserta Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, ditandatangani oleh Pendeta Samuel C.A. Sitompul MTH MM. Demikianlah tikting namasa dihuriatta saya Tuhan ma nama masuk-masuk hita saluhutna putima Horas. Jigo arbi
Tungna so humodita, tungna so gangguan, nape marko go musui dilambuki, tungna so magiara, tungna so tahutana, ai horo pangasa horoku, guru di hosude ngoluku, nagogo ode bataku, pinuji goarmi. Ai horo hatua oku Tuhan, ai ho matano mato aku Tuhan. Tapuji matuhatta di nama redde hita sian bukwede nomor 700 ono plusia los tapasat ma pilihan sadaa dot sadabi. Ibanado, apa
jebatan na sumurong siyan salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasang Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Shalom. Hurian itu hata nani holongan di bagasa Kristus Yesus. Songon tonani sinode distrik nakin. Sahat tabe sian amang preses. Tusude ruas ni Huria. HKBP dan pasar esok Bali. Suang songoni. Beta juga mau sampaikan salam hangat. Sian HKBP Kupang, Resort Kupang. Ala macai takas dope di pakilalon nasida HKBP Resort Kupang adalah buah misi penginjilan mabolo bahasa sederhanana hinorhon ni tangiang gogo doho karingat dan pasar do napajongjokon huriai jala adong do di si dope dang yupat alah ido memorialna takas do di baji si HKBP Kupang Resort Bali. Jadi sahat tabesian nasida tuhita saluhutna jala adong pangiduan nasida molusobui be kategorial lansia tusam pinoma kategorial ama molusobui be kategorial ina sisahali topot tamu hami tuson inna lagi berusaha do nasida mabain pospel asa unang gabi resok khusus di daerah perbatasan. Alani tatangnya koma Huriata HKBP Kupang Resort Kupange. Hurian itu hata nanyolongan di bagasa Kristus Yesus. Tajahama hatanya jebata. Nagabi ujahan di binguta minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik didok di topik ni minggu posmarohamuna unak kamu mabiar dalam bahasa Indonesia tenanglah jangan takut. Matius 14 bidu 22 ayat Matius bidu 14 ayat 22 sahat 23 songonom madidok. Dungi didas-das Yesus ma akasisiana marparau pajolohot tu baribaam asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tu dolo martangiang asa dung bot ari hola sahala nama disi. Alay anggo parawinung ngatarholang siap pasir jala disosa galugbangi do nasida. Alay alodo alogoi tu nasida. Jadi martahi tahua manuk Roma Yesus mandapot ton nasida di sisi ni taui. Jadi dung di ida sisiani ibana mardala di sisi ni taui. Marlangan manasida di riputodi. Pola mangangguhi bena sida sian biar ni rohana sida. Alay pitor dipakulingi Yesus mana sida. Nin nama posma rohamuna audo unak kamu mabiar. Dunginin na si Petrus mamangalu si ibana. Ali Tuhan anggohodo hape doko nauro mandapotoko mardalan sian aiki. Gabi di dokma Roma atong jadi mijur masih Petrus sian parawi mardala sian aiki mandapot ton Yesus.
Alay mamereng alugo nagugui mabiar maibana, jadi naing lonong maibana gabi jejouhon Tuhan palua au. Jadi pitor di surduk ko Jesus matangan na manakup ibana, jala didok matu ibana, ho sioti hapor siaon, aha mapola ganggu roham. Laos bongok manasida tu parawi, jadi soma alugui, jadi disobbahala na di parawi maibana, akanin nama tutudoho anak ni debata. Ido yanggo sahatna horasma dihita saluhutna. Hurian itu hata na niolongan di bagasa Kristus Yesus hita dogo baran akan na di parawi. Setaripu do jono na salilingok kita tu debata aleholat roga lubang gabe tubuh biarta bahkan mamereng debata pe mamereng dalannya debata pe gabe dangtar bereng tabe ujung na aha mana masa kita dikaburkan oleh kondisi-kondisi tertentu. Alani tahu tatai karena ketakutan yang luar biasa akhirnya kita dibutakan oleh diri kita sendiri. Ujungna dang bui beta bereng solusi na pinasaha ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Hurian itu hata na parjolo ikodohonok kudo di piga-piga program iko mangido maaf dohami ala contoh program Zenting di bagasa Kristus Yesus tikidak dana kau huingok do mulai suroma badang songon sonari be dope keadaan sahat tu dapur galak ni lapu songoni mati urna na julu atar bageleng-geleng do lapu apalagi tu puji ambil dulu sendok tu dapur holanin noma mebiar do iba ada hantu ningon HP heado tabereng hantu ulang bereng itu labung habirang nada adong tabereng hantu ina nangaci songoni dah nah maksud ima kondisi dakya tabereng hantu ale alat adong dimenseti lau jauh tupuji karena kekhawatiran tadi, ketakutan tadi, kecemasan tadi, ada hantu. Ada nasala alus nina tua-tua itu.
Gak ada di situ hantu, inna. Ujungnya keberanian, ketakutan hanya berdasarkan tentang ada tidak adanya masalah. Aladang adong hantu jisi barani mau. Ale molo adong do hantu jisi berarti dang barani au. Molo adong persoalan, pergumulan, tantangan hidup yang kita hadapi, kehilangan keberanian kita. Ale molo so adong mulus sude tebu mamangedehon edena parpudinakin adorang sopelian. Nakin molo tu au hola taedehon akin buhini pajita firdaus donaro dang buhini Jesus. Ido kan? Ay pajot tu binege tempo nai pedak uyutop pe tempo ni par musik. Tempo ni se uyuton akin. Improvisasi doa di si doa mang situa. Tebu. Sa sitong nana di do takut ma ada hantu. Mungkin banyak hantu di situ. Alai molorap doho Jesus mi. Aha penamasa di si margogoho di pargogo de bataho. Dangadong galubang na boy mabayan harom kapal mi. Jadi apapun kondisi bukan jadi persoalan. Kenapa? Tuhan bersamaku. Apapun kegagalanku, apapun ketakutanku, apapun kecemasanku yang mungkin membuat aku gentar dan gemetar. Alai, molorap do debata, doho tahu. Jala di do ibana, unak ko mabiar, au doi. Ido na pinasahat di turpukom. Bagaimana kita harus mengakui bahwa ketakutan, kecemasan, keraguan, kegagalan, kesalahan dang boy lokang sia jolmai. Jaladang boy tapaksai. Angguau barani doau dang adong na huebiari di portibion inna. Tidak. Dan dalam diri manusia tidak ada solusi untuk keberanian. Ngata bereng di parawi. Holad di bereng sisiani, ala biar na tugalubangi, idok na sida ma, di bahasa Indonesia terjemahan na begu, hantu, ala di bahasa Batak di dok, todi. Mamereng debata penasida melihat Yesus dikaburkan oleh ketakutan, ujung na nabi nereng nai dang debatabe alai. Hatahutan naido jibereng. Suang songoni pe ahana masa jika lubang ningoluta. Dang adong bepittu na ukap tabereng. Semua pintu tertutup, semua jendela tertutup. Seakan-akan tidak ada solusi karena gelombang hidup yang besar ini. Alai, ido nagabe mabayan, kita tidak mampu melihat. Tuhan sudah membuka jalan, Tuhan menyiapkan jalan bagaimana untuk menolong, menyelamatkan kita. Dang pasobonnya de batahi talaho lonong. Songo si Petrus. Adong do spontanitas. Tabereng na kinamanginang. Bohado si Petrus spontanitas. Hola di bereng moloho doi guru. Kalau kau itu Tuhan, togiho jowau tusi. Inna. Spontani mana? Haporsion nai. Roh Jesus, roho. Aleho la pigalak kato pugogo alogo. Ahama. Lonong imana, mangangguhi ibana. Ido na masa jojo tong. Danghola tuhamu, tuau padita, tu parhalado sude. Si patah spontan do iba ola natuk pak ni bawa tu pitui ago Tuhan Yesus ni ngodo. Molo masalah na geleng. Alai molo hola belga persoalan ni ahamu se. Tong do Yesus gijo, ale alak mau Yesus inna. Ale omma na didohatan ni debata tu hita. Bohado hita. Mengakui kecemasan, ketakutan, keraguan. Memang adong do didirita. Alai. Ikon adong do tasuan dibona ni haporsiot tai. Dang pasobonnya jebatau. Ditakup jebata doau. Jalarap doau. Doho
debatang. Au macay dakku boto berbeda-beda halak. Macay biar duau setiap naik pesawat dang parau. Mulu perau au hubayakon ya sinode hami tu Surabaya marjalan dang marjalapat marjala darat do marjalapat ngapiga hari tu Surabaya marjalan darat ada kan pelabuhan do guar pelabuhan tateh Gilimanuk tu Ketapang naik kami masuk mobilon do ngasudi mameringi pemandangan do kan baga pemandangan non tenang halaki angguau ilambungi pelampung doau kan adong pelampungon seniku HP hubayakom ma ima biari baru marpesawa pe 2 hari naik sebelum berangkat marpesawa angguau ngangaliam mohop alai 2010 tolu 15 menghadapi FPI hami di Bekasi dan songoni biarhu alehama sehali napukusoni hami sian si PAP sian Medan alara dohok keluarga tabado keberani aku idok si Isa matiki topuma mungkin agak sempoyo nga kapalon papa takut ina terhuau limana jangan takut papa di sini ido naing dohon ni Yesus tuhita dakudok tu si Isakon jangan takut ini Airbus ini Boeing ciptaan negara yang luar biasa dan adong kesalahan di son ini adalah transportasi 97% aman jelas dakudok semuanya manang jangan takut lihat cuaca di luar lihat dari kabin jendela matahari bersinar tidak ada awan dan perjalanan akan lancar dakudok semuanya. Jangan takut nak kineng naik kita tu pesawaton hubereng pilot naik ngemetua dia penuh pengalaman mungkin jam terbangnya ribuan gak kudok songoni los bohape kondisi cuaca bagaimana pesawat ini bagaimana manusia yang mengemudikan itu dangi nagabe persoalan di ngolutong alai janji yang pasti unak koma biar iso doa separah apapun cuaca itu tidak jadi persoalan. Separah apapun kondisi pesawat dangi nagabe persoalan. Sama sabo HP na baru lulus do pilot nope ale memang au molo setiap yang naik pesawat hubereng do pilot ne. Molo poso do pe puk ina. Ale molo nga song martuk ko ibana. Nga satabi nga songon nama tua berengon pos doro aku alana kan jam terbang do dan alani gateng na alani gateng ni piloton amat don taong jamina songoni tetapi jaminannya sebenarnya bukan ada di diri kita bukan ada di mana-mana tetapi di samping Tuhan itu ido dido ibana unak koma biar au doi gisod doau daku pasob buho los bohape balgani galubangi bohape kondisina Tuhan akan tetap menyertai perjalanan kehidupan kita adong dohamu na so biar adong dohamu na so tahutan gudang akan namasa au tahutan doau mulu gudang hasalauku ale lebih takut do molo sobarannya mangido maaf. Au lebih takut do au molo gabi makbayan kecewa halak.
Adong dohalak takutan karena masa lalu, ada orang takutan karena kondisi sekarang. Bahkan banyak dari kita yang takut kepada hal yang belum terjadi dan belum tentu terjadi. Banamar sahiji mau. Ala kondisi songoni ujungna gabi adong paranoid. Hola berubah sedikit cuaca, nggak bingung ngau. Na masa. Hape tuan ni madong diskusi auto sahala ahli psikologi ruas ni huriata. Memang dikatakan rata-rata penyakit itu berasal dari ketakutan yang tertimbun-timbun dan tanpa mau mengakui bahwa itu salah dan itu harus disesali dan harus diperbaiki. Gitu. Jadi alani ahama tahu tatai. Apa ketakutan? Kita punya semua beragam ketakutan. Mungkin adong dohita mabiar ala dao akayana kota di persikolaan, di Bandung, di Jakarta, manang parkarijuan. Molo tabaja buta jono tusi. Pitorido mabetenang rohata. Dia do utenang pakilalata, manang mago biarta. Dekat dengan gereja rumah ta, manang dekat dengan rumah sakit. Lalu sihala amang inang jo. Dekat dengan mumbul. Aborak be. Dia masau tenang rohata. Dekat tu gereja. Manang dekat tu rumah sakit. Setaripu do molo jono jabuku tu gereja. Molo topu segala sesuatu adong ro marsahi tau. Ditorhatok bui ropat dita. Be dokter do mengubati ida. Naposoni debatado tong dokter. Ale molo jono pe tu rumah sakit jabui tabaen itorido mabaen aman pakilalata. Belum tentu. Makanya adong dokan kondisi-kondisi sahih perasaan aman kalau dia berada di perawatan medis atau di dekat rumah sakit. Apa belum tentu. Rasa aman itu bukan karena cuaca baik-baik saja. Setinggi apapun gelombang. Bohape paraut tayinna. Rasa aman itu ketika Tuhan mengatakan, unak koma biar, au doon, jila bungmu doau, jala dang pasobok kuho. Amen. Martangyak kita. Mau lihat ya Tuhan, didenggan ni basap. Tumatsay godang lan akahatahuton nami, madalaning ulo nami. Mabiar kami namasa di tonga-tonga ni keluarga nami di zamanon. Mabiar kami namasa di akayanakon nami na mungkin daw di persikolaan na di perkarijuan na siya kami. Mabiar kami Tuhan di namasa parsahiton di pamatang nami. Mabiar kami Tuhan di kondisi ekonomi na caruk maru. Mabiar kami Tuhan di akka masa lalu di naong huadupi kami nuaeng tarlumobi di akka nasomasa pe nung ngatahutak kami jala mabiar kami. Asiro ham Tuhan hodo na madok tuhami pos maruham unak ko mabiar dangalannya kanamasa muba di akka nahuadupi kami alay nabuido tungahape namasa tiyo pami haul kami unang pasobulonok kami hinorhon ni akka parukilon di tonghatongan ni Portibio. Jujut kami Tuhan go akka hasalan nami nagabi mabayan mabiar kami jinalaw paturehon hadirion nami urupi kami Tuhan asa tujuan niya riyon mangalak ka kami tuak kanauli tuak kanadenggan tujuan niya riyon martangiak kami Tuhan tusudi program ni huriam tarlumobi akka program naong ditotopon ima
Bibel Camp Ama, pos rohanami Tuhan, imadalan nami lau pasadahor rohanami, Ama ni Huriam HKBP dan Pasar Resok Balion, dinalau mangadupi, akahabiaran nami asabui hami marsilianan akka pangatusion dalan nami mangatusi jala unang tahutan manguluhon ganuk rumah tangga nami di tonga-tonga perjalanan ningulo nami suang-songonyi program ni ina ni Huriam program na poso ni Huriam salhut na tahe tuho matong pasat kami mardalan doho denggam martangia kami Tuhan tu sude na posom parhalado ni Huriam HKBP dan Pasar Resok Balion lehon hahi pason leho bisuk leho gogo asaboy hami margogo gabi sitiruo kami tusudi ruas ni Huriam na humaliangi suang songonyi keluarga nami pe ho matoktong mga ramoti na sida sudi ruas ni Huriam terlumobi na baru masuk tuhu tonga-tonga ni parsawara toktong mangihuti akka ruhut-ruhut hajuara bagason di tonga-tonga ni Huriam di AKBP dan Pasar Resok Balion. Martangia kami Tuhan tu sudiakan na tua-tua nami lansia dohot punguan inahan na sida say tu patubegehon edde puji-pujian dalan nasida dalammu mamarar ngulu nasida paingotok kami paulak ko parningotan nami asa tok-tok kami margogo unang tahuton unang mabiar jala marpos roha toktong tua dopammu pos roha nami Huriam pe Tuhan luat nami om tuho matong hupasat kami asa di bagasan go dame doho asin roha mangasaho Kristus Yesus martangia kami tua dopammu nabadiai amen tapuji Tuhata tapasaha peliata marejehita
masuk mahita tu pelantikan panitia pesta ni huriata alani tapa radio edeta buku ede nomor 120 sada ayat sada dohot ayat 2 Roma amang nagabe ketua sekretaris bendahara tujoloon diakan adijouon anona kaguarna jongjong ma diingananna alaihu pangiduhami ma amanami inanami sintua sektor rakma dohotami jison jinalaho pasahaton akka SK tunasida Marede mahita Roma tujolo Tabegema surat keputusan pimpinan jemaat HKBP Denpasar esok Bali tentang panitia Pesta Gotilon 2026. Ujakai majawa manginang surat keputusan pimpinan jemaat HKBP Denpasar Resort Bali nomor 15/02.2/8 Romawi nomor 2026 tentang panitia Pesta Gotilon 2026. Pendeta HKBP Resort Bali yang berkedudukan di HKBP Denpasar menimbang 1. Perlunya pengumpulan dana untuk pengembangan pelayanan di HKBP Denpasar sesuai dengan program HKBP Denpasar tahun 2026. 2. Perlunya mengucapkan rasa syukur atas besarnya berkat Tuhan yang diterima seluruh jemaat melalui acara Pesta Gotilon 2026, mengingat 1. Aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. 2. Program kerja HKBP Denpasar tahun 2026 memperhatikan 1. Hasil sermon perhalado pada hari Kamis tanggal 6 Agustus 2026. 2. Hasil rapat pembentukan panitia Pesta Huria yang dilaksanakan pada hari Selasa 4 Agustus 2026 memutuskan dan menetapkan: pertama, membentuk dan menetapkan panitia Pesta Gotilon 2026 untuk mempersiapkan dan melaksanakan Pesta Gotilon 2026 dengan susunan pengurus dan anggota seperti tertera dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, melalui melaksanakan Pesta Gotilon 2026 pada hari Minggu tanggal 1 November 2026 di Kompleks Gereja HKBP Denpasar Pedungan. Ketiga, tugas dan panitia Pesta Huria adalah: A. Melaksanakan kegiatan untuk mewujudkan ucapan syukur dan persembahan yang diserahkan kepada Huria atau gereja. B. Dalam merencanakan dan melaksanakan setiap kegiatan berkoordinasi dengan pimpinan jemaat dan majelis HKBP Denpasar. C. Melaksanakan kegiatan dan mengumpulkan ucapan syukur atas persembahan jemaat sepanjang tidak bertentangan dengan ketentuan yang berlaku di HKBP. D. Melaksanakan kegiatan-kegiatan kerohanian dan aksi sosial. E. Membuat dan menyerahkan laporan pelaksanaan
dan hasil pesta huria kepada pimpinan jemaat dan Majelis HKBP Denpasar dalam sermon Majelis HKBP Denpasar selambat-lambatnya awal Desember 2026. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan dapat diperbarui jika diperlukan. Ditetapkan di Denpasar tanggal 9 Agustus 2026, pimpinan Jemaat HKBP Denpasar, Pendeta Darun Sibarani STH, cap dan tanda tangan. Lampiran surat keputusan Pendeta HKBP Resort Bali untuk susunan panitia pesta huria tahun 2026. Penanggung jawab pimpinan jemaat, penasehat full-timer dan semua perhalado, Ketua Dr. Randus Amang MC Hombing, MKes Inang Situa Borsinaga, Wakil Ketua Amang DF Sibagariang Inang Boru Situmorang, Sekretaris 1 Amang Situa PT Sigalingging Boru Silain, Sekretaris 2 Amang Hasinaga Boru Simajuntak, Bendahara 1 Inang Nyonya Usiahaan Boru Sialoho, Seksi Penggalian Dana Amang ETP Luban Tobing Inang Boru Siahaan sebagai koordinator. Jongjong Manasida di Inganan Jongjong Nabi. Manasida di Inganan Nabi. Wakil Ketua, Sekretaris 2, Doho Taka Koordinator. Napa dua hon nakis anggota sian Seksi Penggalian Dana Amang Dr. F. Sitorus Inang Boru Simajuntak, Amang Hutapea FP Hutapea Inang Boru Situmorang asa jongjong matong di Inganan Nabi, Amang IJ Si Hombing Boru Tambunan, Amang E Siregar Boru Pasaribu, Amang G HG Siaturi Inang Boru Gultom, Amang PT Napitupulu Boru Gurning, Amang CHR Lumban Tobing Inang Boru Pangaribuan, Amang Jesi Hotang Inang Boru Simajuntak, Nyonya B Manulang Inang Boru Silain, Inang BP Sitorus Boru Sihombing, Amang Dokter Pasaribu Inang Boru Pangaribuan, Amang F Purba Inang Boru Lubagaol, Amang Siregar Boru Pasaribu, Amang R Siregar Boru Pasaribu, Amang TW Nebaho Inang Boru Sinaga, Seksi Acara dan Penerima Tamu, soal koordinatorna Ima Amang Situa ATP Marpaung, Inang Boru Ninggolan, Amang Situa FO Sinaga Inang Boru Pasaribu, Amang C Manulang Inang Boru Sibagariang, Inang Nyonya Manalu L Boru Siregar, Inang Haye Sianipar Nyonya Haye Sianipar Inang Boru Pardede, Nyonya RF Duha Inang Boru Ritonga, Nyonya RM Huta Barat Inang Boru Sihombing, Nyonya D Pasaribu Inang Boru Sitanggang, Nyonya YP Tambunan Inang Boru Hutapea, Seksi Perlengkapan Dekorasi dan Dokumentasi Koordinator Amang D Sigalingging Inang Boru Nenggolan, Amang M Sihotang Boru Situmorang, Amang S Tagalog Inang Boru Hutahayan, Amang F Samosir Papahan Boru Sembiring, Amang H Huta Barat Inang Boru Simajuntak, Amang TJ Manurung Inang Boru Sitorus, Amang J Huta Julu Inang Boru Simangunsong, Amang S Sitorus Boru Napitupulu, Nyonya R Silalahi Inang Boru Simorangkir, Amang TYP Siahaan Inang Boru Sitompul,
nyonya inang situa pensiun o lubat tobing inang boru pangaribuan opo Abigail boru. Nyonya JN si Hotang boru turnip. Nyonya Ijet si Hombing inang boru tambunan. Sesi konsumsi koordinator inang nyonya situa si Hotang boru pardosi. Inang nyonya situa si Hombing boru lubat tobing. Inang nyonya situa si Galingging boru si lain. Inang nyonya si Hutasoit inang boru si Hite. Inang nyonya SAN si Mamora inang boru si Naga. Nyonya RT Manalu Ima L boru manurung. Inang nyonya Lubagaul boru si Tompul opo Maloti. Inang nyonya N Marbon boru tambunan. Inang nyonya Hutagalung boru Hutahayan. Seksi keamanan dan parkir sebagai koordinator amang SAN Simamora. Amang F Linggolan boru si Aturi. Amang Otam Pubolon boru si Regar. Seksi kesehatan inang nyonya JH si Mangunsong boru si Hombing. Inang nyonya FP Hutapea inang boru si Tumorang. Songonima SK nahujahok kami dan ditetapkan di Denpasar pada tanggal 9 Agustus 2026. Pimpinan Jemaat AKP Denpasar Resort Bali, amang Pendeta Darun Sibarani, tanda tangan dan cap. Sadarion, Cia Agustus 2026, pelantik kami mahamu, gawe panitia, Pesta Gotilon ni Huriata HKBP, Denpasar Resort Bali tahun 2026. Mar hije-hije goar ni debata ama, anak dohotod di porbadia, di pargugui mahamu mangulaon-ulaonon, di patau debata mahamu, di leon gogo ng haipason, di nalaw mangula-ulaon, ng pinasaha tuhamu sa luhut na sadarion. Amen. Maulia tema nung ngasipulbe pelantikata sa ipargugoy Tuhan mahamu rap dohotami saluhu parhalado makubasi ulaon na pinasaha Tuhamu. Alani maredya hita nomor 740 ayat sada hudul mahita tuinganata. Jongjong mahita saluhu. Tangiak koma peliat tamar tangiang mahita. Ale debata namin na di Banuagidjang hodo haroroan ni saluhu si Leon na denggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masiyan na ni Lehomito hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus gijolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pelianom. Pati bulhon harajommu. Di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion, buhay marohan namin marhite-hite todim,
Asalam hutadahami godang nyisi lelomi tuhami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banwa Gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajommo, sa sao malomo ni Roham di Banwa Tongonsong ni Banwa Gijang, leo matuhami sa darion hangulua siya pari, sa madusa nami songon panisa nami, ni dosa ni dongan na mardosa tuhami, na kami togihot to pangujunam, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho. Disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakko Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amen. Bunga-bunga
So